Narsaq Kujallermiu Maaliaaq Vebæk ukiorpassuarni qallunaat nunaanniissimasoq maajimi Nuummiinnermini angummi taalliaanik atuffaatigut. Qassiit kalaallit inuuneq tamaani allanngulaarneq ajornarnerarpaat. Pissuseq maani atortorisatilli taanna kisiat pigiumavaat. Patsisigaammi kalaaliugatta taava tamanna ajornaqutaasoq sila imarput narpullu aamma ajoqutitut patsisigivaat. Tassami maani silarput imarput aamma nunarput inuuffigisarput. Pinngortitaagamik taamatut issapput pissusissaraat soorlu pigigaat. Taavalu maani kalaaleqatitta nammineq tassa pisuunnertik aamma paasisimanngilluinnaramikkumi allat pasivaat inuk pinnagu. Massa Qilammiup pissaqalerfik aamma kalaallinut taama itippaa. Nammineq taakku inuunikkut tamanik pissaqarnikkut piffigissagaat. Taava kalaaleq qanortoq kingorna nammineq tassa pisuunerput maani paasiniartigu allat ujarnagu taava immaqa paasilissavat. Maaliaaq, sunarpiaruna taanna taallarpa? Ataataga kalaaleqatimi akornanni suliniartorujussuugami nunaqarfeerannguami ajoqiunerusimavoq ukiorpassuit. Tassa Narsaq Kujallermi taaneqartartumi uagut taqqamani inuunngorluta alliartorsimasugut taasarparput Narsarmigit. Tassa qavaasorujussuugami. Kingorna Nuumminngaanniit aalajangerneqarpoq Narsarmiinik taaneqassanngitsoq kisianni Narsaq Kujalleq. Tusarnernerusisimagamikku. Taava ataatama taalliarpassui ilai saqqummerneqanngitsut. Taanna massakkut atuakkama toqqammavigivaa ataatama pisuutilluinnarmagu kalaallit utaqqiinnarnatik namminneq siumut ingerlaarnissaminnik suleqataassasut. Aap. Tassa ataatat Josva Kleistiugaluaq, ila ajoqiuvoq. Ataatagigaluaq tassa ajoqiuneq Josva Kleist, ajoqiunerunermiu saniatigut landsrådiusimavoq ukiut 27 katillugit. Taavalu aamma ataataga kisimi pisortaagami nunaqarfeerannguami tassani 120 eqqaani inoqartumi. Nunaqqatigut tamarmik piniartuupput, angutit tamarmik piniartuupput. Ataatagalu tassa tamatigut pisortaavoq illugissarnermi ilagiinni. Aammalu assut qiimmassaasarlutik anaanagalu immaqa katersortarfeqarami aattagigaluatta Jens Kleist, naagga, Jens Chemnitzigaluup tunniussaa ataatakkut sanagamikku nammineerlutik katersortarfeeraq. Tassani ataataga oqalugiartarpoq, inuit oqalugiarfigalugit suleqqullugit eqeersaalluni. Eqeersaalluni. Aammalu nalliuttuni pingaartumiguna juullikkunni katersorfigineqartarpoq. Ataataga juullileraangat taalliortarami juullisiutinik, taavalu tassa erinarsortitsilluni. Soorunami aamma allamik pattagiartoqartannginnami ajoqitut oqaluussinissami saniatigut. Tassa aamma pattalluni organistitut. Nammineq tamaasa isumagivaa. Nammineq tamaasa isumagivaa. Kisianni ataataga qasussimanngisaannarpoq. Tamatigut eqiingasutut sulipput. Aamma nuannaartarput anaanalu. Tamarmik nuannaartarput. Kaffisortitsisarput, inuuissioraangatta qaaqqutilluartarput. Tassa nunaqqatiminnit nuannarineqarput. Taava. Anaana qanoq ateqarpa? Anaana tassa Polite Chemnitziusimasoq. Aattagiga Aattagisamagaluatta palasitoqaq Jens Chemnitz paniata angajullersaat. Tassa uagut Narsarmiini aasat tamaasa nunaqqatigut kippakaasaramik taama oqartarput. Kippakaasaramik Kitsisunut umiamik puisinniarlutik. Taava uagut umiamik ingerlanneqartarpugut, ippunneqartarpugut, alluitsup tungaanut, ullorpassuit atorlugit. Alianaataqaaq, uagut umiaq qeqqani issiasarpugut meeqqat anaana ilagalugu. Arnat iputtut ataataga aquttoq, qajartaqarlutalu. Ullorpaalussuit uninngasarpugut, silagikkaangat ingerlasaratta tammaartaqattaarluta, nuannaarlutik. Pilillusi. Piilaanna. Aamma Nanortalimmi taamanikkut ilivilermi taagorneqarpoq. Tassani uninngasaratta ataataga qatannguteqaraluarami nappaja, Christian Kleist. Tassani uninngasarpugut. Tassani qallunaamik niuertoruseqarami imaluunniit taamanikkut overassustentimik taasarpaat niuertoq. Tassa assut persuarsiortarpugut niuertukkunnut qaaqqutittaratta. Niuertup nuliata tunisarpaatigut nasaaqanik. Taavalu tamatta assilisilluta ila nuannertaqaaq. Kalaallit nunarsi asaniarsiuk peqarfissaraarsi tamassi. Imarsimi aamma pilissuaq qimerluusagassiuk maani. Kalaaleq nukissat atorniaruk nunanni imanni qinerlerlutit pissarsiumaarputit taava. Tamanna ilinnut ajornassanngilaq atorluarukku niaqqut. Pisarnerit maani isornaqisoq atornagu allatut pigukku. Takukkit nunanniittut qaqqannguit. Takukkit nunanniittut qaqqarsuit. Nassaalerumaarputit taava. Takullugit taakku ajornartorsuit oqarneq ajortut nipaatsut. Tunissutiminnik isertuisut. Imanna isummerfigikkit erlinnartut immaqa tassa inaat. Pisuusutit immaqa tassa inaat. Kalaaleq takukkit pigaatit. Tassa qiimmassaasimavoq assut aamma tassani kaammattuillunilu eqeersaalluni. Kisimiilluni taalliortarsimanngilaq ataatat. Aamma allanik isuma. Soorunami nammineq kisimiilluni illumini taalliortarpoq. Kisianni ataataga isumaqartarsimaqaaq. Tassa aamma nunannguarput taanna Narsami alianaattorujussuugami angalaarujoortarpoq. Angalaarlu qularnanngitsoq. Naa, aamma qajaqqissorujussuuvoq. Naluara qajartoraangami qanoq isumaqartartoq soorunami naluarput. Kisianni tassa soorunami allaffinnguaqarpoq ineeqqami. Tassani mattulluni taalliortarpoq qularnanngitsumik ullup ingerlanerini eqqarsaatini oqaasinngorlugit allattarpaat. Soorlu uagut aamma taamaattartugut taalliuppajukkaangatta. Soorlu sumiluunniit ikkaluarutta oqaatsit nalliuttut kingorna allattarpagut. Ataataga assorujussuaq siumut isigisimavoq. Taama oqarsinnaavunga. Assut siumut isigisimavoq. Ilumulli massakkut takugaluaruni pisut. Kalaallit namminersulerlutik sulisinnaasut naammassisaqarluarlutillu. Qularinngivippara qungujulalluni angaalaarsinnaasut niaqquminik. Tassa 1900 aallartilaarneranni tamakku taalliaraat. Aap. Taalliortoqatiminik attaveqartarsimavoq. Ilaanna organisti Jonathan Petersen ikinngutigiittorujussuupput, simapput. Allaqattaattarsimapput imminnut. Aamma uanga erinarsuutinniittoqarpoq ataatama allagarsiaa Jonathan Petersenimit. Taava aamma Indaleerarlu, Indaleera eqqarlippajuigatsigu uku Isak Lundip Intaleraangat Joqqaava aqqutigalugit. Ataataga qatanngutituaalu Nappaja, Christian Kleist, taakkua suli perornatik angajoqqaaverukkami. Tassa annerusumik intaleraagaluup makku. Tassami qatannguterpassuaqarpoq aamma. Tamakkua alliartornerminni ilaanna, qanittorilluinnakkamissut ikkamikkik. Taava utoqqanngoramik, peroramik utoqqanngoramik, intaleraarlu ataqatigiittorujussuupput. Eqqaamavara kisianni eqqaamassaanngilara sumiilluta. Intaleraarlu ataatagalu oqaloqatigiillutik aasiit nuannaarlutik. Tamarmik aamma illarumatuujusaramik. Uffa ilaannikkut pingaartorsiorlutik. Qutsissunik aamma oqaloqatigiillutik. Aamma nunatsinni pissutsinik. Taava nuannisaarlutik appittarput marluullutik. Ataataga pattattoq intaleraaq agiartoq. Ila nuannertaqaat. Tassami. Tassa taamaassimassa. Nuannertaqaat. Kisianni ataasiinnaq taanna eqqaamavara. Qularnanngitsumik taamaliortarsimapput. Qassit missaanni ukioqarsimassuit taamani illit? Tassa immaqa arfineq-pingasut eqqaani. Arfineq-marluk, arfineq-pingasut qulaaluanngajattoq. Taamaanngaanniit eqqaamanngilara qangarpiaasimanersoq. Tassa. Aamma intaleeqqakkut inersimaleratta attavigilluarpagut. Tassa qatanngutigigaluara Ring Kleist, visitaatprovstinngortoq. Intaleeqqap paniani nuliarami asiimi. Tassa ingallutik tassa atalerput. Kisianni ataataga toquvoq 38-mi. 58-imi ukioqarluni. Tassa ataataga inunngorsimavoq 1880-imi. Ja. Ja. 80-iusimassaaq. Aamma allanik taalliaqarpoq. Ilaanna. Aamma taakku siumut isigisopilussuupput. Eqqarsaatigaaq 1900 aallartilaarnerani pisimasuusoq. Tassani ataatama anaanamalu assut pingaartikkaat uagut meeqqat, qatanngutigiippaaluugatta. Qassiugassi? Katilluta peeruttartut eqqaanngikkaanni arfineq-pingasuusimagaluarpugut. Ataatakkut assut pingaartikkamikku ilinniagaqassasugut. Taamaakkaluartoq anaanama aamma pingaartippaat, pingaartippaa ammerineq ilinniassagipput. Taamaattumik qatanngutiga Martinalu uagut aamma avittanneq ilinniarparput. Avittanneq ilinniarparput. Qissineq ilinniarparput. Tassa savaateqaratta. Qissineq ilinniarpoq, qilattaaneq, allapalaarineq. Aamma ammerineq ilinniartippaa. Allaat anaanaga oqarsimanersoq eqqaamanngilara, kisianni isumaliortarpunga isumaqarsimasinnaasoq inuuneq nalunaqaaq. Piniartuinnarnik nunaqqateqarpugut. Piniartunik uinikkaluarsinnaavugut. Taamaattumik tamakkuninnga aamma piareersimatippaatigut. Pikkoreqaat. Taava ataatama aamma pingaartissimaqigamiuk niviarsiaqqat perorluarnissaanik. Aamma nukappiaraatimiut taalliaqartarpoq. Kisianni uanga arnaariarama aamma pingaartillugit niviarsiaqqanut taalliaa atuarusuppakka. Aajuna niviarsiaqqanut taalliaa. Isumaliulerpunga arnaasutut ilattut. Sulisinnaatitaasunga inuusuttoqatittut. Piginnaaneq pigisara atorluarsinnaallugu tamannami sulillunga saqqummigassaraara. Anaanama asallunga perorsarsimavaanga. Isumalluutigalunga ikiortassagiga. Tamannami isumagaa anaanama asasima. Qanortoq tamanna pinngorli piffissara atorli. Illunnguatsinni pivut paarilluassavakka, qanorluunniit ittunnguit misissortassavakka. Saleqqissaartassavara ipiiartarniarlugu pisariaqartut maanna suliarisarlugit. Uanga aamma nammineq sulissuunniassaanga tamannami sajaatsuneq atorniassavara. Aamma atisannguakka peqqissaarniassavakka ipertutinniarnagit takussunartinnagit. Peqatiginaveerlakka arnat eqiasuttut. Ikinngutissarilakka arnat isumagissut. Sussaagami arnaaguma suliniartassananga imminut ilatserlunga eqiasuttuullunga. Naalappiuk taamatut taalliumatit? Naluara. Kisiannimi tassa ilinniagaqarlunga aamma assut ilinniarusussimallunga tassa aamma ilinniagaqarpunga. Ilinniakkat oqaluttuarilaaruk. Ja. Taamanikkut uanga inuusuttuaraagama periarfissaqanngitsorujussuuvugut. Arnanut efterskole siullerpaaq Aasianni pilersoq. Tassunga piukkunneqarama misilinneqariarlunga sapissangatinneqannginnama ilanngutinneqarpunga. Taavalu ineratta pikkorinnerusut ilagisimariarakkit Danmarkimut avalatsinneqarpunga. Danmarkimi ukiut siulleq palasitoqaq kirkeministeriusimasoq. Aamma Kalaallit Nunaannut attaveqartoq børnesanatoriat tamakku suleqatigigamigit. Taassuma assut pingaartissimavaa ilinniartissallunga. Ullut tamaasa qallunaatut atuartilaartarpaannga aammalu kisitsisinik. Ullut assorsuaq pingaartikkamiuk qallunaatut ilinniarnissara. Taava isumaliorsimavoq immaqa atuartitsisutut atuarsinnaavutit. Sapiunnaraluaqaanga assut qallunaatut pikkorinnginnama. Taamaakkaluartoq tassa qallunaatut atuariartorlunga aallarpunga Silkeborgimi Tivland Skolemi. Siullermik aamma oqaatigilaarsinnaavara uagut inuusuttuaraalluta kalaallit arnat qallunaatut atuarsimallutik inertut siullerpaat tassa Nanna Høegh aamma Karoline Lynge. Taakkua sygeplejerskitut inerput. Tupinnarluinnaqaaq kalaallinik qallunaatut ilinniarsimallutik inertut. Ja. Tassa taakku nuannaartorinermik uanga oqarpunga uangalu sygeplejerskitut ilinniaruma. Anaanaga oqarpoq, Maria sygeplejerskinngorsinnaanngilaq taama ullaakkut sinnaartutigisoq. Taamaattumik tassa taanna piniarunnaarpara. Aamma ilimaginngissannik tassa taassuma ataatasiarsuarma imaattoq kirkeministeriusimasup Theo Poulsenip atuarfimmut tassunga pitippaanga bestyrelsiani peqataagami. Tassani atuarpunga ukiut sisamat. Ukiut siulleq qallunaatut pikkorinnginnera pissutigalugu soraarummeertussatut atuanngilanga kisianni qallunaatut malinnaavunga qallunaatut sungiusarlunga. Taava ukioq ataaseq qaangiummat soraarummeersinnaasutut atuaqataavunga. Taava naammassillugulu tullia pinissaa. Taavalu meeqqatut atuartitsisussatut atualerpunga taamanikkut taajorpaat forskoleseminarium. Tassa småbørnsseminarium. Tassunga atuarpunga folkeskole, seminarium atuassagaluaruma sivisuallaassaqigami. Aamma artornartorujussuussagami pingaartumik ukiut siulliit marluk qaangiunissaa qularnangajakkami qallunaatut pikkorilluinnannginnama. Aamma pissutaagami suut tamarmik nutaajunermik ilaa. Sungiusaqqaartariaqarsimavoq. Tassami aamma sungiusaannarnik pinnani pissutsit nutaarluinnaat aatsaat puttuffigalugit ilaa. Atuaqatigisimasama atuartarsimasaa meeraanerminni uanga atuartarsimannginnakkit. Kisianni taakku pisuunngillat. Taamaakkaluartoq tassa atuarpunga. Qujanartumillu naammassivara. Naammassaq. Sunngorlutit. Tassa atuartitsisunngorpunga ilinniartitsisut. Tupinnarluinnartumillu taamanikkut pissutsit naapertorlugit qallunaatut. Aa. Atorfinippunga. Qallunaatut atorfinippunga, nammineq inigisaqartitaallunga. Palaseqarfiup kiffaa imertartorisinnaallugu. Qisussat pisinnaallugit. Akissarsi anginngikkaluartoq. Kisianni ila ajorsanngeqaanga assut nuanneq. Tassa pissutsit taamanikkut eqqarsaatigissagaanni assut angusarissaarsimaqaatit. Aamma ajunngitsorsuarmik pineqarnermik. Kalaallit nunaqqatimik appajuttuartarpaannga kalaaliminernik. Pisineq ajorpunga. Aa. Ajunnginnermik. Siullermik Ilulissani ukiigama taava Aasiannut nuuppunga efterskolemi atuartitsisuusallunga. Tassaana USA Danmarkimiikkami aallarniaraluarama tusarlugu Danmarkimut apuuttoqartartoq, qallunaanik, imaattoq Lissabonnikkoorlutik, Portugalikkoorlutik, Amerika aqqutigeriarlugu. Taama ilillunga Danmarkiliarniaraluarama USA naapikiornillugu Danmarkimut. Kisianni tassa nalaattoqqinnaarlutik imaattumi Gunnar Bugtemi uninngalluta aallarnissarput utaqqillugu ulloq taannarpiaq Pearl Harbor sakkutooqarfissuaq saassuppaa. Tassa bomberamikku. Ja. Tassalu tamarmik oqarput, tassa aqqutit tamarmik unipput. Tassa ajornaqaaq. Taama Paamiunnuutinneqarpunga. Taamanikkut oqartaqaaq, Amerikamiut aallartikkamik kattornannguaq sorsunneq inissoq. Sunaaffa ukiut pingasut qeqqarlugu. Aatsaat tassa USA ornippat? USA tikippoq. Aa. Umiarsuarmi siullermut tikippoq. Kisianni soorunami oqarsinnaavunga tamatta allanngorsimavoq, ukiut arfinillit qaangiussimapput. Tassa. Arferngat. Assa. Ukiut tallimat affarlu qaangiussimapput. USA tikippoq assut ajorsarluni atisarluttorujussuulluni Danmarkimi pisiassaqannginnami. Uagut maani pigissaartorujussuuvugut Amerikami pisaratta tassani nalinginnik atisarpassuarnik. Aammalu Danmarkimi inuusimapput ilungersorlutik. Tyskinik naalakkersorneqaramik sapinngisaminnik naalanngisaarniaraluarlutik kisianni aamma assut ajorsarlutik. Ja. Taamani umiarsuarmi siullermi tikikkami qallunaat assut atisarlupput. Eqqaamavara uissama taamanikkut tujuuligigaa najaatagooq atequtaagaluani ingutseriarlugu nuersarlugu assut kusanarpoq. Kisianni assut atisarlupput. Kisianni tamarmik tikittorpassuit pisiniarfiliarput atisassarsiorniarlutik. Aamma aallaqqaataani soorunami immitsinnut paasiniaqqaartariaqarsimavugut qanoq pissalluta. Sungiusaqaarluta. Soorunami oqaloqatigeeqqaarluta. Nuummi illoqarfik nuannattorujussuaq suupput, festertorujussuupput, uagut ulloq naallugu maani qaqqami uninngavugut. Aa. Oqaloqatigiilluta. Aa. Kisianni tassa ajunngilaq. Ukiut 49 aappariippugut ajoraluartumik soorunami uiattoquvoq siorna. Tassa uanga suli inuuvunga. Imaattoq. Inuunermut tunngasoq. Ataatavit taalliaa aamma alla. Ataatavit taalliaani naggasiullugu atualaarsinnaagukku. Una panik. Aap. Aa, panik. Aap. Panik pillugu. Ataatamuna ila tassa niviarsiaraasuugut uagut assut pingaartissimagaatigut perorluarnissarput. Taava tassa taanna aamma taalliaa nuannarisarpara. Angajoqqaanut tunnganerusaq ilaa. Angajoqqaassunaat paneqartusiaa. Tamanik ajoqersorsigik. Sungiusarniarsigik qitornatut alliartortinniarlugit. Niviarsiaraq allisarluagaq suliassanik pikkoreqaaq. Pigisannguaminillu paarsisaraaq. Tassa aamma sajaattusaraaq. Angajoqqaasunaa paneqartusiaa. Panisi tupamik kaffimik. Ueritinnaveersaarniassavasi suliassanut nutsueqaat. Ilumut arnanut sungiussisunut eqiasulersitsigamik kaffisunngikkuni tupatunngikkuni tassa arnat sulinngittaraat. Angajoqqaasunaa paneqartusiaa tamanik ajoqersorsigik qaqugu immaqa allilissagunik tassa pikkorissunngussapput. Imaat. Tassa tamakkununnga sangutinnaveersaarsimavaasi, ullumiusuupput immaqa imigassamut allanullu sangutinnaveersaarsimassagaluarpaasi. Naluara. Taamanikkut aamma imigassaqanngilaq. Anaanaga tunguni viiniliortarpoq. Tunguni ukiakkut paarnat imaattoq tungunilluaraangata. Intaleeqakkut aamma taamaliortarput. Tunguni imaattoq. Viiniliortarput. Viiniliortarput. Tassa. Ilassinnissutissat. Ilassinnissutissat. Allanik peqarneq ajorpoq. Ataataga kisianni pujortartarpoq. Sikaatortarpoq. Ja. Maaliara aamma illit nammineq taalliaqarputit. Tassa qanittukkut umiarsuarnik atsiileravit imaat. Anersaaneriaravit taalliorsimavutit. Tassami taalliortarpunga, soorunami aamma allagaqartarama, allagaqartarpunga. Atuakkiortarlutillu. Atuakkiortarpunga, allagaaqqanillu qanoq taasarpa, tassa Nuila, Nuila, ja. Tamakkuninnga assigiinngitsut kalaallisullu qallunaatullu. Ilaanni sanaaqartarpunga kalaallisut nuutserneqanngitsut imaluunniit paarlattuanik kalaallisut qallunaatut nuutserneqanngitsut. Kisianni tassa nuannaralugit pisarpakka aamma taalliortarpunga. Issaq ukioq nalunaarfigiteriarama atsiiartoqqullunga. Tupaallattorujussuullunga taamami ilimasunnginnermi. Umiarsuarsuarmik atsiiartoqquneqarama inuunera kingumut qiviarlugu umiamik angalasarsimagatta aasat tamaasa alluitsuliartaratta umiamik. Ataataga aasat tamaasa landsrådimut ataatsimiigiartarami. Taava umiamik Narsarmiininngaanniit alluitsuliartarpugut ullorpassuit ingerlaarluta. Alluitsumik ittukkunni, tassami uagut taama oqartarpugut ilissi aatakkunni, ittukkunni palasitoq taanna Jens Chemnitzikkunni aasisaratta ataata landsrådimi ataatsimiinnerani. Anaanavit ataataani? Anaanama ataataa. Ja. Anaanaga taakku palasitoq Jens Chemnitzik panigigamikku tassani aasisarpugut. Taava Issaq ukioq nalunaarfigitikkama atsiiartoqqullunga. Kingumut qiviarpunga. Tupinnaraluttuaq. Umiarsuarsuarmik atsiiniartunga. Meeraagatta umiaannarmik angalaarsimalluta. Taava tassa takorluuleriarakkit oqaatsit taallanngorlutik nammineq qaffarput. Imaattoq. Qanga arnat iputtuujuarput umiammi motorerivai. Sukkasaarlutik illarasaarput anguartit qilerterasaat. Sikuarsoqalaaraluarpat aqumiittup susassarivaa. Anguartit nikutsiimisarput qiimanermik nukitsorlutik. Qaannat eqqaani aamma ilaapput ajutoornissaq ernumanaak. Nukiupput tapiiulluartut anguartinut uuliatut. Ullumi anguartit nungupput umiarsuup niortimmatik. Oqaluttuatut pigisaapput qujanartumik eqqaamasat. Umiarsuaq qutsatigaarput ullumikkut pisassarisaq. Iliuutivut allanngungaartut umiarsuup naleqqissavai.